Asiahcun tuzaan talk show kan vun thawk ṭhan hna lai i tuzaan caan tiang zong caan ṭha caan sunglawi hmunhma ṭha boruak ṭha kan serpiaktu kan Pathian min hmasabik a thangṭhat in um ko seh. Ramchung ramleng in a rak kan zohtu zumtu u le nau mithiang hna nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Tuzaan kan ceih hnga dingmi cu Pathian biak ni le Pathian biak ning, biak ni le biak ning cang si lai i cu tuzaan i kan ceih hnga dingmi a si. Cu kong he pehtlai in fian lomi tete zong um si ahcun ṭha tein ngaih khawh le hal duhmi um si ahcun hal khawh zong rak i zuam te u law a si khawh chungin i bawmhchanh cio kan rak i zuam hna lai i cipciar deuh tein ceih khawh zong kan rak in zuam hna lai. Asiahcun cathiang pakhat tein ka rel ta lai i hramthawknak ah keimah nih thla ka vun cam te lai. John thawngṭha dal li 23nak in ka vun rel lai. Sihmanhsehlaw a biatu taktak hna nih cun Pa Pathian kha thlarau le biatak in an biak lai caan kha a ra lio i cucu atu hi a si, zeicahtiah Pa Pathian nih cu bantukin amah a biatu cu a kawl hna. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak hrimhrim awk a si, tiah a ti. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Thla kan cam hna lai. Thiangmi ka Pa, tuzaan ah nangmah nih caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhan caah hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, kan caan kan thawk lai, kan ceih hnga dingmi hi kan caah sullam ngeimi a si khawh nak hnga ding caah le Bawipa na bia si bantukin ngaitu vialte nunnak ah rian na ṭuan i fiannak taktak a kan pek i nangmah biak ni le biak ningcang le biaknak hmun le hma kan fian khawh nak hnga ding caah tuzaan ah Thlarau Thianghlim in kan hrilhfiah kan fianter ṭhan law a chimtu a ngaitu salong siseh Facebook siseh a rak ngaitu vialte kan caah thlarau lei ah kan cawmtu hlawknak kan petu a cang ṭhan ko seh. Kan caan vialte nangmah nih ṭhabik in kan hruai ko. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Siacun kan tlangtar kan chim cang bantukin Pathian biak ni le Pathian biak ning ti si i biak ni he pehtlai in a ni kong kan vun ceih hmasa lai i Pathian nih hin amah biaknak ni caah a khiahmi ni hi um hnga maw? Biahalnak kan van leh hlan deuh te ah talk show kan tuahnak kong he pehtlai in a hmu thiammi zong tampi nan um lai i a hmu thiam deuh lo zong nan um kho ko. Zeicahtiah cun a um bal lomi Lairam zong ah hohmanh nih an tuah tuk lomi thil a si tikah upadi um lo, phung a um lo i kan hmai ka chuak khan kan tuah ko tikah khan nan lungthin he ai rem deuh lomi zong um kho ko. Cun hihi bialehnak kan tuah tikah hin keimah le Sa Cung te hi kan leh tikah pa bik pa deuh tiah hei kan ti a hei a thiam bik kan si caah khan a si lo hi cun kan leh hnga kan i ceih bal lo. Nang zeitin na ruah ti zong kan hal bal lo. Keimah ka ruahmi ka hei chim ve ko ve a va hmaan deuh lo zong sila a hmaan deuhmi kha a hei chim khawh ko a hei chim ko lai ti khan kan hei ruah i cun kan pahnih ruahmi zong khi a dik bik zong khi a si lo kho men i Pathian bia nan ruahnak dingah thazaang petu cun ruahnak aan cheutu hna le aan bawmtu hna zeimawzat a cang hnga maw? Pathian bia nan ruahnak ah hram an sihpiak hna hnga maw? A kan sihpiak hnga maw Laimi ca ti khi kan i tinhmi si. I phungchim a si lo caah khan zeiti hlei khin i biatak awk le zeiti hlei khin van um awk khi kan thiam lo caan zong a tampi. Sihmanhsehlaw kan i tinhmi cu Pathian bia hi mi nih phawtzamh thiam hna sehlaw a ruahzia thiam hna seh ti kha kan i tinhmi a si caah khan nan hmuh ning nan ruah ning a si deuh lo hmanh ah a ruahzia nan thiam ning kha pakhatnak ah chim ka duh i hmailei kan tuah lengmang lai caah khan nan thinlung kha simple tein zalong tein khi nuam te khin nan chiah ding kha kan duh. I atu i van kan halmi cu Pathian nih hin amah biaknak ni hi a rak thiahmi a um maw tiah a ti. Keimah ka hmuh ning ahcun cu ni cun nan ka biak lai ti hi biaknak ni hi Baibal ah ka hmu bak lo. Ka hmuh lonak a ruang cu Pathian nih hin Pathian hi a zungzal in biak ding, zeitik caan paoh ah biak ding i Pathian he hin Pathian biaknak ding hi ni hlei thla hlei caan hlei hau loin a zungzal in biak phun Pathian a rak si caah hin ni a rak khiah lo hi a si lai tiah ka ruah i Sabbath zong hi a ra te lai a tanglei ah Sabbath zong hi nan ka biak ni a si tinak ka hmu tuk lo ka hmuh lo si le si le a um sia cen vei ah sa cung te le van chim te lai. Sabbath cu i dinh baknak a si i dinh cu sullam tampi a ngei i Sabbath ti tuanbia le background hi tampi a nei i cun hmailei zongah khin Sabbath nih hin titmi tampi a ngei i amah lamte le amah sullam te khan Sabbath hi a um ve ko caah biak ni theng hi a si lai tiah Sabbath hi zong hi a ti lo. Cun Sunday zong hi na hi ni hin nan ka biak lai tiah bawi ti zong in a kan ti ve hlei lo. Cucaah cun Bawipa Pathian hin keimah ka hmuh ning ah cun cu ni cun cu caan theng ah cun cu suimilam te mah cun nan ka biak lai ti hi a tinak ka hmu bak lo ve. Cucu a um sual si le ka hei hmuh lo bia si ko lai i vei ah sa cung te nih ani ani a van hngalh deuh si ahcun amah nih van kan chim ko seh law. A tlam tling ko rua tiah ka ruah i kan chim dingmi ai khah ko ah khan cun nolh len kha tam tuk a hau lo i a caan zong kha save deuh usih law i u thawng chimmi kha al awk le chap awk le bet awk ka theih khawhmi a um lo. Bible te chungah hin hi ni ah nan ka biak lai tiah Pathian nih ni a tuk piakmi hna ni a um lo caah khan kan hmuh lonak a si ti kha tawinak in vun chim ka duh ve mi si. Cun Sabbath kha kan kal colh lai i Sabbath kha Pathian biak ni ah Bawipa nih a rak khiahmi, a rak thiantermi si lem loin dinh ni ca lawnglawng maw a si hnga? Sabbath hi dinh bak ding si. Bible nih a min ah Sabbath a ti. Sabbath cu dinh bak kha si. Pathian nih aa tinhmi hi a thil ser vialte kha ni ruk a ser i an i sarihnak ah ai din i a thil sermi kha a lawmh i a thangṭhat i amah le amah kha sunparnak ai pe. Kha ni ah khan a thil ser vialte cungah khan kannih minung holh in cun amen a ṭha a ti. Pathian nih a thil ser cungah lawmhnak a chim i aa din bak ko. Kha nih khan zeidah ai tinh ti ahcun Sabbath timi cu Pathian nih hin minung caah thil ka tuahmi vialte le ka tuahpiakmi hna hi zoh hna sehlaw i din bak hna sehlaw sunparnak bawi ka si hi hmu hna sehlaw cun zeitluk in dah Pathian lianngan ka si hi hngal hna sehlaw nikhat te hi i din ko hna seh, ka sunparnak zoh hna seh, ka thil ti khawhnak hi hmu hna sehlaw cun cuti an ka lawmh an ka thangṭhatnak cun in ninga niruk chung i an rian ṭuanmi ah hlawhtlinnak thluachuah ka pek hna lai. Cu hnu cun ni Sabbath in, thla Sabbath in, kum Sabbath in, kum thongkhat Sabbath tiang khi Pathian nih ai tit i kum 50 a va tin tikah khin Sabbath kum kum 50 a va tin tikah khin Jubilee nan tuah lai a ti. Jubilee hoi hna cu Pathian thangṭhatnak a si. Cu ahcun puai nganpi a sullam cu ka sunparnak nan langhter i ka rianṭuanmi upatnak nan pek nimi nih hin nan ka upatnak a langhter lai. Cu man cu thluachuah kan pek hna lai. Israel Sabbath kan pek. Cucu ka Sabbath cu ṭha tein na ulh lai. Sabbath ulh man zong na hmuh lai tiah Israel he biakamnak a pek i Israel miphun hna caah pekmi a hlei tein a rak si. Israel mi hna caah a si. Ni Sabbath in, thla Sabbath in, kum Sabbath in, Jubilee in, kum thongkhat Sabbath tiang khi aa peh dih cikcekmi a si. Cucaah cun Israel mi hna caah, Jew mi hna caah special Bawipa nih a pekmi lam a si ti kha an kan chimh tawk, ka hngalh tawk le ca ka rel ve mi ah cucu ka hmuhmi si. Cucaah cun Sabbath hi Bawipa nih a pek bak a mi Israel mi hna caah, Jakob tefa hna caah biakamh chihmi dinh ni bak a si. Makha zong ka sullam ngei tein dinh i Pathian nih ai dinh tikah a sunparnak a thangṭhat bantukin annih zong nih i dinh i Pathian sunparnak langhter i cu Pathian thangṭhatnak man tiang kha Pathian nih a man khiahpiak ding kha Pathian a rak tinhmi a sunglawi taktakmi ni a rak si ti kha Sabbath kong ah tawite chim ka duh i tam deuh cu sa cung te nih a theih lai i van chim ko seh. A tlam tampi a tling ko rua te ka ruah i Sabbath hi voi tampi cu Pathian biak ni ah kan rak ruah i a hleice in Pathian nih amah biak ni ah a thianter timi biafang kan hmuh tikah khin Sabbath ni kha thiang tein tuah i Pathian biak ni Pathian biak ni ah hman ti bantuk khin hlan ahcun kan rak ruah i asinain amah a biafang hrimhrim Sabbath ti cu thawng a chim bantukin i dinh kha si i hawindah Sabbath hi ai thawk tiah cun amah Pathian bak nih khan a thawkmi si. I atu a chim ciami tlawmpal te van nolh ka duhmi cu makha Sabbath kha biadang ka chim siah cun Pathian plan chung i God's prophecy a si. Pathian nih hmailei a program bia hmailei a program vialte a langhternak drama in Pathian minung vialte a rak hmuhsaknak hna prophecy pakhat a si. Cucu Sabbath nih a donghnak bik a hei phuanmi a hei i tinhmi cu kum thongkhat atu a chimmi Jesuh nih a pen te laimi Jesuh nih a derh te laimi a pennak i a hmanthlak kha Pathian nih Sabbath in drama a rak piahternak hna si ti kha thawng chimmi kha vun chinchap ka duhmi si. Hi cu prophecy biaphuan kong cu Jew mi hna nih an rak thei kho lo. An rak thei lo nain kannih cu biakam thar he biakam hlun a ngeimi kan si caah biakam hlun Jew pawl nak nak khan tam tuk biathli theimi kan si. A ruang cu anmah kong zong kan theih cu pinah anmah an um ti lo hnu i Pathian nih Jew mi kha a ṭhu i kayu a saih ti hna lo hnu tiang zong i a um rihmi kan si caah khan hlanlio Jew zumtu hna nak khan kannih pawl hi nihin i Khrihfabu chan i ummi zumtu hi Pathian biathli tam tuk a thei cangmi kan si caah anmah nih khan cun an ca pekmi Sabbath ni an va luh te hnga dingmi Pathian a kamhmi hna pennak hmanthlak kha a si nain zei a si lai ti kha anmah nih cun an hngal lo. Asinain anmah le an chan ca zei sullam dah ngei tiah cun Sabbath ni an ulh fate kha zumlotu vialte nih Sabbath ni ngei loin rian an ṭuan tikah nih Jew pawl kha cu Sabbath ni ah khan an i din. Zian an i din tiah an i hal tikah aw kannih cu Jehovah kan Pathian nih Sabbath ni ul u i din u a kan ti tiah Sabbath ni an i ulhnak khan Pathian Jehovah Pathian nih a thimmi miphun an sinak kha hawi he i lo loin an rak umnak nih khan sunparnak Pathian kha a rak pek tawn ti kha vun chim chih ka duhmi si. I cu Sabbath ni tu cu a donghnak a ra lengmang i cheu nawlbia pahra zong ah khan vun telh chih khi si. Hi cucaah Sabbath ni hi Pathian biak ni si loin Pathian biak ni an rak hmanmi tu hi cu nifate tlangbawi nih Israel mi vialte hna aiawh in nifate rai an rak thawinak kha an Pathian biak ni a fawinak cun nifate hi Pathian an rak biak ning ka si. Asinain a ṭhusanmi khuimaw cu ni kha ni pennak hmanthlak a langhtertu ni sunglawi tete kha cu nehṭhu nemet kha cu an ngei nain Pathian nih amah biak ni ni a khiahmi Sabbath ni hi Sabbath ni hi Pathian nih ka bia u a timi ni a si lo. Sabbath ni thianter u a timi cu Sabbath ni kha dai tein ul u ti khi Sabbath ni thianter ti si. Pathian kan va biaknak in Sabbath ni kha thiang ti khi si loin Pathian bia a nawl ngeihnak in Sabbath ni rianṭuan lo kha Sabbath ni thiang te rak tuah cu a si ti khi tawite vun chap chih ka duhmi si. Baibal ca kan zoh tikah Apostle rianṭuannak tu lamkaltu dal 13 i Paul le Barnabas nih a voikhatnak missionary an thawh i khual an tlunnak khan an phaknak khua ah khan Sabbath ni lengmang ah synagogue ah ai pummi hna sin an kal i synagogue i an va pum tik zongah khan zeidah an rak tuah ti ahcun prophet le nawlbia cauk kha an rak rel hna. I Antioch hi Pisidia ram Antioch khua zongah khan kha si tikah i Sabbath ni ahcun an i pum hna i hmai Sabbath ni ahcun tam deuh chin lengmang an chuak ti zong kha kan hngalh i Sabbath hi dinh sawhsawh si loin mah ni ah hin an i pum in Pathian bia an rel i Pathian biak dawh si bang. Aw, Judah mi hna nih cun atu a chim cang bantuk khan Sabbath i aa tinhmi le Pathian program kha an rak pemh hrimhrim lo. An rak pemh lo i Pathian biak ni ahcun an vun hman fom. Khrihfabu a rak chuah hlan i synagogue an rak sakmi le Pathian a biami Jew mi hna a umnak paohpaoh ah hin Sabbath ni ah hin Pathian hi an rak bia. I lamkaltu caan hi caan karlak te ah Bawi Jesuh Khrih a thih i Pentecost ni ah Thiang Thlarau in Thiang Thlarau a ra i cu karlak le lamkaltu hna rianṭuannak karlak hi caan phundang te si, an bia zong phundang te si, cun an rianṭuan ning zong phundang te si. Cu ahcun Khrihfa cu an um rih fom lo caah khan an va kalnak paoh ah hin Judaism lawng te khan si. Pathian Jew miphun lawng te le Pathian biak a rak ummi cu Jew biaknak lawng cu a rak si. Cu tikah cun cu i aa pummi hna cu thawngṭha chim an duh tikah Sabbath ni lawng zong ahcun lawng ahcun va ton khawh an si caah khan an va ton hna i cu Sabbath ni ahcun Pathian bia an va chimhmi hna kha a si. Cucu Pathian bia chimhnak ding ca i Sabbath ni kha Pathian biak ni a si caah Sabbath ni an va ulh ve kha si lo khan Sabbath ni zong cu annih Jew mi zong an si ve fawn caah Jew phung ning in Sabbath ti ai pum tawnmi zong cu an si ṭhiamṭhiam ve caah khan kha ni vai pumh kha a sualnak zong kha zeihmanh um hlei ve ṭhiamṭhiam lo i Pathian nih nawl a pek hna ca khan si loin kha a minung hna kha thawngṭha theihter an duh hna caah khan kha ni an vai pumh tawnnak kha a si tiah lamkaltu kong kan rel i umtuning kan zohmi kan hmuhmi cu a si. Si Sabbath ni apostle zong siseh cun amah Jesuh le lam tu cu Biakam Thar hlan a rak si caah Sabbath ni a kal lo awk a ṭha lo i Biakam Thar cu kan hngalh bantukin Matthai, Mark, Luke, John si loin Jesuh a thih bak khan Biakam Thar cu ai thawkmi a si cu kan zatein kan fiang ko lai tiah ka ruah i amah Jesuh Sabbath ni a kal tu kha cu biahalnak a si lo i apostle pawl zong Sabbath ni i synagogue le an i pumhnak hmun paoh i a va kalmi cu tu i thawng chim bantukin zum lotu an rak si dih caah khan an i pumh lio caan an va kawl hna ka si. Pakhat te vun chap ka duhmi balte cu mah synagogue ah khan an i cawnpiak, an i pum tiah i pumh timi biafang hi kan ih lai ca cun kan ih lai holh ahcun kan i kan vun tiah khin Pathian biak tiah khin khi a sullam a vung phan. Asinain Bible ca nih an i pum timi hi khi Pathian biak khi sip zungzal loin a caancaan ah Bible an rel caan, cun phungbia an rel caan a va si zongah zei bantuk tinhnak paoh he hmunkhat an i pumh paoh kha pumh tiah ti. Kannih nih pumh timi cu khi ang nih gather timi, assemble timi, hmunkhat ah kan i tong hna timi khi Lai holh cun pumh kan ti ma cu. Pumh ti cu Pathian biak timi worship he khin, worship he khin kan vun khahter caah khan a vung si deuh tawn. Cun na ti bantukin Sabbath ni an i ton, an i dinh tikah synagogue ah khan an kal i phungbia tete kha an i cawnpiak. Asinain cu ni i kan vun ruah lo ding ah ka duh ngaimi cu nihin i nihin thawhṭhan ni Bawipa ni hi Pathian biak ah kan kal ti bantuk i Pathian mun kha te biaknak nakin i ton i Bible ca cawn, phungbia i cawnpiaktu kha an target a si. Sabbath ni kha Pathian biak ni a si tiin nihin i biakinn i kan kal i Pathian kan biak bantuk kha a rak si lo ti te kha tlawmpal te van chap ka duh ve mi si. Biakam Thar chung Biakam Thar hnu zong ah khan tu kan chim cang bantukin apostle hna kha an kal lengmang i tikhin an kal i Pathian bia an ruahṭi hna i atu apostle rianṭuannak dal 17 cang hnih hna khan cun Paul nih a tuah tawn bantukin ti khan a ti caah khan punghman deuh in Sabbath ni fatin te hi Paul hi synagogue ah kal in tikhin i tel tlum ve lo i a tuah tawnmi si caah khan Jew mi hna nih hin hi ni hi Pathian biaknak ah rak hmang hna selaw lo i cu caan saupi an rak palh cu ma si ko hnga maw? Pathian nih fial lo pi in an rak tuah mi si. Jew makakha synagogue i an kal tawnmi kha i cawnpiak le i cawnpiak ti tikah thla an va cam zong khi si ko lai, thla zong va cam ko lai, an i cawnpiak ko lai. Asinain Jew mi hna concept an Sabbath ni hi Pathian biak ni a si ti an ruahmi si lo ti khi chim duhmi cu si. Sabbath ni ah khan temple ah temple ah cun synagogue ah an kal in thla zong an cam ko, cun phungbia zong nih cawnpiak ko nain Sabbath ni hi Pathian biak ni si tiah an i ruahmi ni a si lo ti kha ka vun chim duhmi si. Cu pinah apostle zong cu Paul zong cu punghman tein a tuah tawn bantuk a ti a chim duhmi cu zeicen sau in dah zeicen in dah a rak luh anih zong cu Paul cu Saul in a rami si caah Jew biaknak ah caan saupi rak kalmi ka si. Cu nih cun a vun pehzulhtermi thil a si ti kha vun chim ka duh. Cun a hleicem in The Book of Acts Apostle rianṭuannak cauk lamkaltu tiah kan ngeihmi cauk hi Khrihfabu fek tein a vung dir hnu ahcun lamkaltu cauk chung i an tuahmi thil nunphung tuah tawnmi hi Khrihfabu a vung dir hnu ahcun tuah ti lomi thil tampi a um i lamkaltu cauk chung hin doctrine Khrihfabu caah kalhmang ser awk a ṭha lo ti kha sau deuh in van chim ka duhmi si. Siahcun zeitindah kha Sabbath ni ah nihin ah hin dinh ti lonak hi a rat ning si hnga? Nihin ah hin ta nihin zumtu nih hin cu Sabbath ni ah cun duh paoh in kan duhmi paoh tuah khawh a si ko maw dinh dah hau ve? Si, nihin i Sabbath ni i kan i dinh lonak a ruang le Sabbath ni a thaizing biakam thar biafang ka hman si ahcun Bawipa ni a si lo sile thawhṭhan ni si lo sile zarhkhat chung i ni hmasa bik ni tu i kan i dinh i Pathian thang rian in kan i dinh i Pathian biaknak le thangṭhatnak kan hmannak a ruang cu Jesuh thawhṭhannak nih khan a kan thlenpiak caah khan a si. Jesuh hi Sabbath ni a thaizing i a thawh caah apostle pawl kha thawhṭhan ni bak ah khan inn ah an i pum i sunglawi tein caan an hmang. Mah kha apostle pawl thawhṭhan ni i an i pumhnak kha hlan Khrihfabu hna nih an vun zulh lengmang i cuticun nihin ni tiang Bawipa ni Sabbath ni a thaizing tu i kan i dinhnak a si ti hi chim ka duhmi a si. I Sabbath ni i dinh hi nihin kan ca zong a ṭha ko. Khi a sualnak zeihmanh a um lo. I ramdang i thil pakhat te vun in hrawmh kan duhmi hna cu lo te hna zong hi hi lo kum fate an ṭuan an ṭuan an ṭuan i a kum sarihnak i an dinh piak a si siah cun makha lo ram kha a voi ning a ṭha tuk ti khi si. I atu hi Sabbath kum bantuk i kum sarih can i kum sarihnak a vung phak fate an lei le lo thuan lo i vun chia i vun thuan ṭhan ah khin kum hmanh a voi deuh ti hi tampi an hmuh. Kei chim Belh lawng te si hnga lo ma? Belh lawng te khat dih hnga lo ma? Belh lawng te a vung khah zong ah khan makha ro lo ram kha ai din. Ai din tikah makha a khum vei vun ṭuan ṭhan tikah khan vawlei kha ai din i ai hung i hrim ṭhan ti si. I kei chim duhmi cu thlarau lei thil kha si loin tisa lei zong ah hin Bawipa nih dinh ni a rak kan serpiakmi kha Bawi niruk ni khi cu i din Sabbath ni khi din u selaw zaangdam nawn tein i din selaw kan thinlung kha dai tein chiang u selaw Bawipa nih amah thangṭhatnak ca kan hmang u selaw kan si hi a fak hlei theng lai lo. I kan si a rak fahtertu thil hi thil dang deuh tu khi a rak si tawn ko hnga ti kha vun chim ka duh. Asinain cuti ka ti tikah hlanlio nihin ni Sabbath ai timi hna nih nihin ni rian na ṭuan ahcun na thur hei ti bantuk phun kha si loin zarhkhat chung i nikhat lengmang i dinh hi Pathian nih minung ca zongah saṭil ca zongah rianṭuanmi vialte ca a rak kan duhpiakmi si. Ngandamnak ca zong a rak ṭha i loram ca hrim a rak herh ti khi si. Loram ca tu ahcun niruk ni kha song kum sarih dan ah hin loram hi dinhter lengmang hin kum a voi deuh ti hi ramdang ah tampi an chim ka theihmi um i ma cucu si dawh ngai khi si. Na van halmi pakhat te a van chim mi ah van bet ka duhmi cu zeitikin dah hi atu Bawipa ni kan timi ah hin Pathian biak hi a si ti kha a biapi ngai te ka ruah ve. I Pathian biak cu Judaism pawl nih Jew miphun pawl nih an rak biakmi cu Sabbath cu a si ko hi. Asinain maka khan a chim bantuk khan philh lo awk a ṭha. A biapi te ruah zungzal awk simi annih cu Jerusalem ah an Pathian biaknak kha rak si ko. Jerusalem hi chun chun zan zan in maka kha Pathian an rak biak. Pathian biak a duhmi paoh nih Jerusalem hi an panh lengmang i maka kha an Pathian biaknak hmun zong a si. Cun Pathian biak taktaknak hi an kalnak an sualphuannak zong a si pinah khuate synagogue tete an sakmi ah hin annih cu Pathian biak hi Jerusalem ah dah Pathian um an ti cu. Cu lio ah cun a synagogue ah Pathian um ti an ruah biak awk zong ah an ruat lo cu. Ma cucaah cun synagogue ah an kal tawnmi hi cathiang rel ṭi, meeting khua va khan ṭi, cun a herh caan ahcun bia zong va ceih pah, mah cun vawlei lei thil zong va ceih pah ding ah khin dakaw an vai ton tawn khi si ko cu. An i dinh fawn caah khan. Cucaah cun zei ruang ah dah Bawipa ni ah hin kan i pumh cang ti ahcun kha biaknak vialte a hong donghnak hi Thiang Thlarau a rong ṭum ni Pentecost ni bak kha si. Mah kha Pentecost ni kha zeitik ni dah a si ti ahcun Penta cu 50 a si cu Pentecost ni cu 50 a tlinnak ni ka si. Zeitindah 50 cu an tuak ti ahcun Sabbath kum cu kum kum sarih voikhat kum sarih voikhat kan an tuak an tuak tuak i khun hnih voi sarih lawngte voi sarih kha van tuak law 49 si cu. Ma cu voi sarih cu Sabbath ni na tuak lai i voi sarih lawngte voi sarih cu 49 nak cu Sabbath ni cu si ko cu. Mah cu Sabbath ni ah cun Pentecost Thiang Thlarau a ra lo ti kha fiang. Sabbath thaizing Pentecost ni a ti caah Penta ani 50 nak ni ah khan Thiang Thlarau a rat a si caah Sabbath thaizing a si ti kha a fiang i Sabbath thaizing cu zarhkhat chungin ni hmasa bik a si i cu ni cu Bawi Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan ni kha a si. Cu ni ah cun an i pum i Thiang Thlarau an co i cu Thiang Thlarau an co thawk cun Pathian an bia i cu Pathian biaknak cu khuazakip ah an va vahpi i an vahnak hmun tu ah cun makha phun an um rih lo caah khan Sabbath a biami hna a ulmi hna sinah phung an va chim tawnnak tu kha a si. Biaknak taktak atu i Bawipa ni kan thawknak hi Pentecost ni bak khan ai thawkmi si ti kha tlawmpal te van chap van bet ka van duhmi kha si. Nihin zumtu caah hin tahchunhnak ah kan pianthar hnu ah kum zarhkhat ah nikhat hi i din lengmang usilaw nihin kan khuasaknak nakin kan ṭha deuh lai tiah an ruat maw? Nihin kan sifah hna hi Sabbath kan ulh lo caan hna a si sual hnga maw? A bikin pastor te hi dinh ni um lomi Bawipa ni ah hin kan busy bik ni ah cang i. Si chawlava khan cun chawlava khan cun khi ka chim se cun ka va palh men hnga vawlei ah cun tisa lei hoina cun a ṭuan deuhmi nih tam deuh hmuhnak ram zong a sinak zong tampi um ko. Cucaah cun Sabbath ni nikhat zarhkhat chungah hin Bawipa ni phak lai Sabbath ni tiah ka ti lai. Sabbath ni cu niruk ni nihin ni kan niruk ni khi va si kaw. Sabbath ni nai dinh lengmang a si siah cun na khuasaknak ah na tlamtling lai ti cu promise cun i pek awk a si lo tiah ka ruah. Asinain bawi zarhkhat ah Sabbath ni lengmang hi dai tein um law dai tein hei um usih law Bawipa ni ca khin kan thinlung kan ruahnak vialte khi i timhtuahnak ni ah khin hei hmang usih law kan rum deuh lai ti cu ka ti lo nain kan si a fak deuh hrimhrim lai lo ti tu kha cu kei cu ka zumh ko i zeicahtiah cun khua kan hun sak khawh deuh ah hin kan hakkau deuh deuh kan hakkau deuh deuh i dinh hi kan ral si ko cu. Minung hi khua vun sak khawh deuh deuh ahcun dinh hi kan ral bak si. Cun Pathian ca bak ah aw thaizing cu amah balte thinlung put kha nihin cu Sabbath ni kai din lai hei ti biakam hlun lungput na ngeih tu khan cun khi zeihmanh kha a si hnga lo khi thil pial tu khi si hnga sinain thaizing hi Bawipa ni si i thaizing kan thil vialte su dih to sin hin i tim nai tein pawcawmnak ca si loin thaizing timhtuahnak ca nihin i hmang u si ti hna khin kan innchungkhar kha khi um tu sala phaisa kan ngeih deuh lo hmanh ah kan innchungkhar khar tal hi cu an nuam deuh hrim ko lai. Kan i sik lengmang nak a ruang cu niruk ni mi tiang in kan tuan. Bawipa ni ah khin ke pastor pawl le bang cu Bawipa ni zing hi dawh kan i sik ni si cu ka thil na ṭaih lo e ti le cu kha ti kha Bawipa ni ah hin pastor tampi hi nupi le le innchungkhar kha ren hmaichiat khawh si. Cucaah cun U Thawng nih vun chim lai kan nih kan nih tiah ka hei ti ko lai. Bawipa ni zing hoi na hin ka ti tawnmi hna cu rawl hi ṭhi ṭhan chuang hlah u, sanpioh te kan dap lai, a zei teisa phun te kan ei lai tiah ka ti tawn hna. Zeicahtiah cun Bawipa ni cici le rawl ningcang kan suan kan chuan siah cun khi i hmaichiatnak ha khi a chuak cheu cu ti kha tawite na biahalmi cungah van chim ka duhmi si. Nan rum deuh lai ti tu kha cu bia kan i kam awk cu si lo nain vei kan sung lo hrimhrim lai, Pathian upatnak ca kan hman ahcun ti kha chim ka duh. A rum zong kan rum deuh ko lai tiah ka ruah ko. Zeicahtiah cun Bawipa caah rawl ulh tein Bawi Sabbath ni hi Pathian caah le a sunparnak cuanh i Pathian thang Pathian lawmh i Bawipa kan caah a ṭhatnak thluachuah rel in cun thaizing ca i Pathian rian kan ṭuannak ding ca le amah kan biaknak ding ca i timhtuahnak te caan ṭha te kan lak peng ahcun kan zaang zong a dam lai cun kan taksa ram zongah Bawipa nih thluachuah kan pek ko lai. Cuticun Pathian cu a nawl a zulmi hna le amah upatmi hna thluachuah petu si. Mah cu Israel mi hna nih Sabbath cu an fir lengmang caah cun sal zong ah an can lengmang nak cu si cu. Sabbath fir kha Bawipa nih a rak huat. A sullam cu an fir kha si loin Pathian sunparnak pe duh lo i duhfah hak ko i Sabbath ni tiang an va hman lengmang kha i din lo Pathian a kan dawt tuk i i din hna seh law keimah tu nih ka cawm hna lai i ka fale hi zaangdam tein um hna seh ti khi Pathian nih a duh i kannih tu nih cun kan i za lo i kum kum ruk chung rian tuan i kum khat lo pi i dinh sak zei hmanh tuan lo cu a foi lo minung ruah tikah kan a foi lo cu kum khat rian tuan ti lo ma cu tuan mi zong a thi vai zong va lak ti lo i nuhmei le mipem nih vai char dih nak nawl um ti lo mi kha Pathian hi a molh caah a si hrim hrim lo i kum ruk chung rian an ṭuan mi chung in rel cawk lo thluachuah ka pek hna lai i hi ka Sabbath an i dinh i keimah sunparnak an ka pek mi nih hin thluachuah a hmuh hrimhrim an hmuh lai ti kha Pathian nih a biakam chungah thluachuah nan hmuh lai ti cu a tenh theng lo nain a rak um ciami si cu. Cucaah cun mihi nun hi ngei u selaw kan nung a nuamh nung kan i nuam deuh lai. Mah cun khi Mirang zong nih weekend an ti i zarhteni zarhpini cu i din bak u an ti hna i an cozah bak nih khan rian an ṭuanter hna lo. Mah cu Mirang cu an molh ve hna ko mah cu weekend ahcun nuamhnak an va tuah i an phaisa vialte an va den dih. Barbecue an va rawh dih. Laimi zong tu an rawh pah ve cang. Mah cu sualnak tu an va hman i sualnak ah hmang loin Pathian sunparnak caah hmang u selaw. Cun cuti ka tikah biaknak phun ah khan ruah lo khan i din i thazaang laknak lei ah le taksa i dinh le le ah mati khan hmang u selaw a ṭha tuk lai. Pathian tinhmi bak si te cu ka ruah ko cu sinain keimah zong cu ka ti kho ve rih lo. Mati cun kan um ko hi. Nihin Khrihfami zumtu hna caah hin tah biaknak ni hleice um hnga maw? Nihin Bawipa ni kan ti i thawhṭhan ni i Pathian kan biak kan timi hi biak ni si maw? Si, Biakam Hlun he khan a principle a muru cu ai khat ko i Biakam Hlun zongah Pathian biak ni timi Pathian a rak khiahpiak hna lo bantukin Sabbath ni kha cu i dinh ni ah a rak pek hna i raithawinak le Pathian an biak kha cu nifate tlangbawi nih khan dong lo khan an rak tuahmi kha si i cu bantuk cun Biakam Thar zong ah hin Pathian biak ni kan ngei lo. Pathian biak ni ka chim duhmi cu Pathian biak ni kan ngei lo i nifate hi Pathian kan biak ni si ti khi ka chim duhmi si. Biak ni hleice um lo. Biak ni hleice um lo sihmanhsehlaw thawhṭhan ni cu Jesuh thi i a thawhṭhan ni si caah khan kan i lawm tuk i cu an rak i lawmh tuk tikah khan cu a thawhṭhan ni kherkher ahcun an rak ra i hmunkhat te Pathian an thangṭhat, Pathian an rak bia, pakhat le pakhat kha an rak i rian. I cutu cu a ṭhusa nih hleice na timi biafang kha zei kan ti lai hleice na timi biafang kha Pathian biak ni Bawipa ni kha Pathian biak ni hleice na ti si ahcun ni hnih ni in ni ruk ni tiang kha bia sawsawh kan si lai mi kha ka duh lo caah khan a hleice ti kha ka vun duh lonak kha si i Bawipa ni i kan program le kan kan program kha a thu san mi te si ko. Maka kha thu Bawipa ni tu ah khan thil thu san thil program tam deuh kan ngei. Sinain Pathian kan biak ning hi cu zan fate ni ti khai khat peng. Maka ka rak si hlah sehlaw Bawipa ni lawnglawng han Pathian kan bia hnga i nikhat ni niruk ni tiang i ni thla na cammi le thlacam an kan sawmmi vialte khi ti sawsawh deuh maw a fa deuh khi a rak si hnga. Sinain i ni thla kan cammi le biakinn i thla kan cammi le thlacam an kan sawmmi le Pathian thangṭhatnak ni dangdang kan tuahmi kha Bawipa ni kan tuahmi hi a khing ai tluhnak a ruang cu nifate hi Bawipa thangṭhat ni le biak ni a si caah khan a si. Amah balte Bawipa ni timi tu cu ni hlei program tam deuh cun maka kha amah biaknak le thangṭhatnak bak lawng tein the whole day caan kan hman ni tu khi a va si hnga. Kha zawn i rian a tam deuh kan vun ngeih ruangah hleice ne ti khan cun ka le khan hnga nain Pathian biaknak ni ni hleice ni thiang khun deuh na ti si ahcun keimah nih khan tam tuk a ṭhih cang hnga ti kha ka van chim duhmi cu si. Mah kha a van chim cang bantuk khan Bible ah cu ni cun nan biak lai tiah biakam hlun zong um lo, biakam thar zong um lo, a ni khiak lo. I Bawipa caah hin ni zong um hlei lo, thla zong um hlei lo i Bawipa caah hin a zungzal hin vai aa khat dihmi a si. Cucu Paul nih Korin chungah a chim ve bantuk khan in ni thiang khun, thla thiang khun, ni sunglawi khun ti hlei a um lo. A dihlak in Bawipa ni, Bawipa caah ni lawng te a si. Cucu sinain minung cu mi bu in ai pum tawnmi kan si caah cun a rak um balmi zong a si caah Pentecost ni ah an rak i pum i cun Thiang Thlarau an rak comi zong kha rak si caah khan mahi ni in Bawipa kan biak hi a si ko i mihi ni Bawipa kan biak i a ni kha biapi si loin Pathian kan biak tu kha biapi cu a si ko i mihi ni hi tahchunhnak ah laklawhnak um i pakhat ka va um sual i tahchunhnak ah zerhte zong ah a Pathian kan bia ko le atu tan cu ka biak ṭhiamṭhiam kha a si ko i a ni nih khan a ngeih lo kan biak nih khan a ngeih ko zeitik ni caan paoh ah hin sunglawi takin Pathian hi biak khawh si i Bawipa ni a si thawng ah khan zeimaw remcaan lo ma cu mithi kan ngeih hna le ma cun ma cu upadi phung bantuk khan biak lo a ngah lo ti kha a si hlei lo i kan biak khawh lo caan zong khi a um ṭhiamṭhiam ko ti kha van tenh ve ka van duh dami kha si. Cacawn nikhat ni tiah kan ti lai. Nikhat ni in niruk ni kan nih atu chan cu niruk ni tiang hi cu kan Pathian biak ning ah khan Bawipa ni le cacawn nikhat ni hnih ni thum ni li ni nga kha a degree a biapit le pit lo kha ai khat peng ko. Asinain nifatin te kha Pathian biak ni si ko bu ah khan nikhat ni in niruk ni tiang kha cu rianṭuan pah bu in Pathian kan bia ka ti lai cu. Pawcawmnak rianṭuan pah bu khan Pathian kan bia. I thawhṭhan ni tu cu inn lei rian vialte kan pawcawmnak rian kaltak in Bawipa biaknak le zumtu pakhat le pakhat i rianhnak ah kan hman. Cu kan hmannak a ruang cu thawhṭhan ni ah khan lamkaltu le Khrihfa hmasa hna kha hmun-ka te ah an rak i pum i Jesuh a thawhṭhannak kongah lunglawmhnak le amah hngalh ṭhannak chang an rak cheu bantuk khan nihin ni Bawipa ni zongah hin kan i pumhnak a si. I khati rian lei in na vun chim si ahcun ni hleice timi kha um ko hnga. Asinain Pathian biaknak in na ti si ahcun ni hleice um ti kha vun duh awk kha a si hnga lo. Zeicahtiah cun Bawipa ni Pathian na biakmi kha le cacawn nikhat ni Pathian na biakmi kha ai tluk tein an biapi veve. Amah belte Pathian na biak pah bu tu khan pawcawmnak rian kha nikhat ni hnih ni thum ni li ni nga khan kan ṭuan tu khi a si ti kha van chim ka duh. Cu zong ah cun ni thlarel ning kha ai lo cio hoi lo i nitlak lei Bawipa ni le nichuah lei Bawipa ni le ti zong khi ai dang liangluang cio i Paul nih Kolosa u thawng nih a vun chimmi Paul nih a chimmi u thawng nih coat a vun lak bantuk khan ni le caan nih hin fak tuk in a kan ṭem awk tu hi a si lo. Pathian nih caan a kan pekmi chung i lungthin taktak i Pathian a bia tu peng kan si hi a muru bik cem cu si ko rua ti hi vun chim ka duh ve mi si. Nihin ah Bawipa ni tiah kan ti lengmang mi cun cheukhat nih Sunday tiah timi zarhpini ti zong ti cu lai holh cun kha timi hi cheukhat nih Sunday ti kha va duh lo le va uar lo cu extreme tuk si tiah a hmumi zong an um i Bawipa ni tiah timi hi Bible ah biaphuan dal khat cang hra pinah khan a dang um ti maw cun amah Bawipa ni tiah hika zawn i a chimmi kha ta hi thawhṭhan ni kher si loin a dang hna si kho maw tiah Bawipa ni tiah cun a thinhunnak ni zong si kho cun a rat ṭhan lai nak ni zong kha si kho mi si ca Baibal ca i Bawipa ni hmannak ah hin ni dang hna si kho maw? Si biahalnak dawh tuk si na vun halmi kha na chim duhmi cu Sunday ti cu Sunday kha pakhatnak ah ka vun leh lai i Sunday ti hi voi tampi kan chim rua te ka ruah i Sunday ti cu direct i ka leh si ahcun ni ka ni ti kha si. Hi Bible ah khan mah kha ni ka ni timi biafang kha um lo i Bible a ummi cu the first day of the week ti Biakam Hlun cun zarhkhat chung i ni hmasa bik silo sile day of resurrection thawhṭhan ni ti kha Bible ah a ummi cu a si. Cun biaphuan dal khatnak caang hranak kha hnu ah ka vun leh ṭhan te le mah cun the day of the Lord tiah a ti. Kha cu minung tampi ruah ning zongah ai fun kho lo kho men. I Bawipa ni Bible caah Bawipa ni silo sile thawhṭhan ni asilo sile zarhkhat chungah ni hmasa bik ni tiah a ti komi ni ka ni hei ti kha a si awk si maw tiah kan aupi bia tu khi si. Bible nih a ti ning tihin Bawipa ni asilo sile zarhkhat chung i ni hmasa bik asilo sile the first day of zarhkhat chung i ni hmasa bik thawhṭhan ni tiah Bible a hman ning tihin i hmang ve ko selaw a sin ko lo maw? Cucaah cun pei Bible kan rak zulh lo caah cun pei Bawipa ni ti kha ni ka ni kan ti. Ni ka ni cun pa le ni ah kan thlen, nu le ni ah kan thlen, mino ni ah kan thlen, a donghnak ahcun Ecology Sunday tiang a kal i kum khat chung kan ngeihmi Bawipa ni vialte hi minung upatnak ni ah a vung kal dih hi a voikhatnak Sunday ti kan pialnak hin ai thawkmi a si hnga lo maw ti khi kan aupi bia tu khi si. Kan extreme tuk ca si loin Bible nih chimmi te kha the first day of the week, day of resurrection a ti si ahcun thawhṭhan ni, Bawipa ni ti kawh kha a fiang ko lo maw kan ti bia tu khi si. Bible ning in na chim in extreme tuk na ti tu ahcun phundang si e. Bible kha vun merh dih lawnglawng i a rem in na ruah si ahcun cucu na ruah ning kha va si ve ko hnga. A pahnihnak i biaphuan dal khatnak caang hranak i Bawipa ni a timi kha tu biahaltu nih vun halmi cu nan vun cin ko lai dah tiah ka ruah i mah kha Bawipa ni a timi kha day of resurrection thawhṭhan ni cu a si taktak maw? Asilo sile the day of the Lord timi the Lord's day timi cu Bawipa a thinhunnak vawlei minung sin i a taih lai ni ni tampi a cover mi si maw ti kha a vun halmi cu si. I minung tampi nih mah kha biaphuan dal khat caang hranak kha commentator tampi nih hrilhfiahtu nih tampi an lakmi cu the day of the Lord hi amah Jesuh thawhṭhan ni the first day of the week a si ko ti kha tampi nih an zumh. Zeicahtiah cun a Bible kha ka van zoh ta hmanh lai khan a fawi te. Caang khat te si ko caah hika hin caang hranak ah khi on I was in the spirit on the days of the Lord tiah ti. John nih a hman tikah khan on the day of the Lord tiah ti single a hman i nikhat te kha sawh. Hi ni tampi chung kha si loin nikhat te kha sawh i the day of the Lord khi nih hin nikhat te a sawh caah single in singular na hman caah khan the day of the Lord ti puh awk hnga ding hi hohmanh khan um lo. Mah ca cun Jesuh thawhṭhan ni bak hi a si tiah commentary commentator pawl nih hin hrilhfiahtu tampi nih the day of the Lord hi Bawipa ni ah an lakmi si. Amah balte a um ṭhan rihmi cu biaphuan dal thum biaphuan dal dal li dal nga na zoh si ahcun Bawipa thinhunnak ni pawl kha the day of the Lord kha tampi Bawipa ni hna ahcun cu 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 tiah Bawipa thinhunnak vawlei cung i teih a si lai nak kha tampi vun chim tikah mah John nih the day of the Lord tiah hman tikah Bawipa ni tiah hman tikah hin thawhṭhan ni ahcun hi biaphuan hi a hmu ko nain mah pin ah hin a thinlung ah um chih kho zong a simi cu Pathian thinhunnak ni le caan zong kha a thinlung ah hin a va um chihmi le a chim duhmi zong a si zong si ko hnga. Asinain a hman tikah hin on the day of the Lord Bawipa ni ah ti a hman caah hin Bawipa ni vun ti awk ah hin nidang a ho bawi khat a va sawh hnga. Cucaah cun Jesuh thawhṭhan ni hi si dawh si ko tiah minung tampi nih an zumhnak si. I Bible cacang dang proof na ngei maw ti si ahcun the day of the Lord ti hi Biakam Thar na zoh si ahcun khoika hmanh ah zarhkhat chung i nikhatnak thawhṭhan ni ca a hmannak a um lo um cu asinain on the day of the Lord nikhat ca hman ca hin Jesuh thawhṭhan ni hi a sawh duhmi si ko ti kha minung tampi nih an zumhmi tu khi a si ti kha chim ka duhmi si. Mai hi cawnpiaktu nih hin a biapi taktak i kan. Kanmah Laimi ciocio lakah hin Thlantlang peng kan unau hna nih hin Sunday hi an hmang bak lo. Pathian ni an ti bak i aho nih dah rak cawnpiak hna hnga kan nih? Ah, kan nih Zokhua peng nih zarhpini kan ti hoi a zarh cu khuazei dah kan va lak hoi hnga? Ah, zarh tiah kan ti. A zarh timi cu thiang ti khi leng chuah chia khi zeilo tuah chia a chia phun ah khan an tam le titiam le cu tak zong kha junior sin va hriat lo mei zong kau lo phun ah khan an rak ruah i a zarh ah khin an rak ruah i ven cu zarh pani tiah a hong chuak i a cucu asinain Thlantlang peng nih an timi nih Bawipa ni tiah an timi Pathian ni aw anmah holh tak ahcun Pathian ni ti si mah kha Pathian ni kha a rak cawnpiaktu nih Bawipa ni kha Pathian ni tiah a rak timi kha a si a rak ṭha tuk i mah hihi an extreme deuh bia cu si theng lai lo tiah ka ruah i cawnpiaktu nih khan a rak cawnpiakmi hna kha an rak i lakmi si ko lai. Laimi tu chan kan fale zong nih hin na ka bak ah hin Sunday hi chuak hlah seh la Bawipa ni hi chuak peng seh la cu ahcun na von hrinmi fa ahcun Sunday kha tlau bak ko lai. Mah cu Sunday cu khoika dah rat ti ahcun Augustine siangpahrang nih ni le thla relnak a tuah cu ni thla relnak a tuahmi cun Sunday cu rami si ko cu Bible ah cang khat te zong um lo cu. Mah cu Sunday timi min a um hlan ah Khrihfabu cu an i pumh cang cu. Khrihfabu cu an rak i pumh cang i Paul zong nih ca a kuat hna tikah khan thawh eh sorry zarhpini hmasa bik i nak i pumh tik i nan thawhlawm a ti cang cu. Cucaah cun zarhkhat chung i ni hmasa bik nan i pumhmi thawhlawm kha rak funtom u law ka rat tikah ka rak lak pah te lai mission rianṭuannak ah kan hman te lai tiah a rak ti cang cu. Khrihfabu Korin Khrihfabu a um cang hnu ah dakaw a rak um ah khan dakaw Bawipa ni cu an rak hman diam an rak i pumh diam cang cu. Cucaah cun Sunday hi a ngaingai cu cun Sabbath pawl nih nanmah hi Sunday bia bi hna an kan ti tikah hin vei ah a caan caan ah cun kan biachim nih a lak pah cu ti pah awk kha kan si cu kan Sunday uar hrimhrim hi ti phu te khi kan si cu i asinain kan nih Sunday bia tu kan si ka si anmah zong cu Saturday bia tu cu an si ve hlei lo cu kan nih Sunday nan bia an kan si nanmah cu Saturday nan bia ma tiah hei ti ve ahcun an duh ve nai sai lai lo cu matan an nih zong Saturday an bia lo kan zong Sunday kan bia ve lo ve a ngai ngai cu an nih Sabbath an hei ti via ko kan nih nih thawhṭhan ni Bawipa ni kan ti ve mi kha a si awk a si ko cucu kan bia hmanmi le kan i cawnpiakmi nih khan a ngeih cun hmailei caan ah kan fale paohpaoh nih hin na ka chuak ah Bawipa ni Bawipa ni Bawipa ni ti lengmang law atu hnu kum 30 ahcun Sunday cu a tlau bak ko lai. Nan bulletin zong hin Sunday hi ṭial hlah hmanh u. Sunday ti lo tein Bawipa ni caan hmangtu tiah hin Khrihfabu vialte nih ṭial cio hmanh u. Lairam ah Sunday min hi a tlau bak ko lai ti kha tlawmpal te von bet ka duhmi si. Maka zawn i The Lord's Day timi biaphuan dal khat cang hra kha Sabbath ni hna hi a si khawh lonak a ruang um maw? Pathian nih Sabbath ni cu kai dinh ni si ka thianter tiah a timi ni si ko caah khan Pathian ni kan timi Bawipa ni kan timi hi Sabbath hna a va si kho maw? John nih Bawipa ni ah thlarau ka um timi kha Sabbath ni hna a va si kho maw? A si khawh lonak zeidah um hlei? Si, fak deuh i vun i suai nui ahcun makha zawn i the Lord's Day kha the first day of the first day of the week a si ti fak tuk khan cun i suai nui awk a ṭha lo. I mah biahlanak hi khi Sabbath ni zong nak um ko. I asinain Sabbath ti nak nakin si dong deuh Sabbath ni hi Sabbath ni ti deuh hin Bible ah hin a kal caah nak nak hin Jesuh thihnak in a thawh ṭhan ni tu hi si dawh bik a si ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Zeicahtiah cun Sabbath ni hi Sabbath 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 tiah a hman deuh ko. Biakam hlun zongah Biakam thar zongah Sabbath ni ahcun Sabbath ni ahcun a ti ko caah hika zawn i The Lord's Day a timi hi Sabbath ni nak cun thawhṭhan ni hi rak si deuh dawh bik a rak si ko. Asinain tete piah tiah fak tuk i a lak khan cun Bible cacang a ṭhoṭha reference kha lak awk kha a ṭha lo i a ṭha cemmi cu atu ka vun chim bantukin Sabbath cu Sabbath tiah hman ko. Cun Bawipa thinhunnak ni kha John nih ruahmi a si ahcun single a hman tikah singular on the days of the Lord a ti tikah hin ni tampi cover nak nak hin nikhat te a cover mi hi a tam deuh weight a ngeih caah hin Pathian thinhunnak ni nak nakin cun mah hi ni hi Pathian thinhunnak kong si loin biaphuan a ngah ni a si caah khan Pathian nih thlarau nih biathli a pek ni a si caah khan dal li dal nganak i Pathian the day of the Lord he zong khan ai vei lo ti lo ti kha tusa deuh tein khi presupposition a hlan i rak ngeih ciami ngeih lo te tusa te study tuah tikah hin a phi cu thawhṭhan ni deuh ah hin a tlu ko ti kha a tawinak tein van chim ka duhmi si. Facebook in an rak halmi pakhat te ka vun hal ta lai i inbox ah an rak ṭialmi si Billy Lian timi nih halmi si. Zapi nih cun Pathian kan biak ni Bawipa ni ah rianṭuan hi a ṭha lo. Tangka duh a si. Bawipa nih kum 70 nakin na thih lai kum nga hi a zaam khawh deuh tiah na chim ka theih bal. Ramdang um hi Pathian ni rianṭuan kan tam. A hlei in US hi zarhpini rianṭuan an tam. Zarhpini rian kan ṭuanmi hi kan zun te lai maw? US lei si dawh si. Si keimah phungchimmi si. Keimah phungchimmi kha code an lak in vun ka hal ṭhanmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. I ralrin te i Sabbath ni kong le Bawipa ni kong le Pathian biak hleice ni um maw a ti zongah khan ralrin tein ka vun lehmi kha makha zawn kha si. I nihin ni Bawipa ni kan timi thawhṭhan ni hi Pathian biak ni ni hleice a si kan ti a si siah cun mah nih hrawhmi cu niruk chung na Pathian biaknak a hmual kha a hrawh ca kan ni hleice timi biafang kha ka hman duh lonak si. I asinain nihin ni Bawipa ni kan ngeihmi le Biakam Hlun i Sabbath ni kan ngeihmi hi zakhat a zakhat cu ai lo lo nain a lungput ai lawhnak tampi um. Ai lawh lonak cu zeidah si tiah cun Biakam Hlun i Sabbath ni cu a ul bak in an rak ul. A ul lomi cu rak thah an si. Sinain kannih nihin ni ah Bawipa ni cu a ul in kan ul lo i a hman in kan hman. Zeitinak ca dah kan hman tiah cun Jesuh thawhṭhan ni a si caah kan i lawm tuk i pawcawmnak ni a hmang loin amah rianhnak le thangṭhat ni ah kan hman. Sinain cucu Bawipa ni ah amah kan rianh i amah kan thangṭhat ka ti tikah cacawn nikhat ni in niruk ni kha kan bia ti lo ti kha ka chim duhmi a si hrimhrim lo ma kha kha a si lai kha ka phan caah khan a ka hal caah khan a vun ka hal tikah ni hleice timi kha ralring tin ka vun lehnak a ruang a si ti kha atu i Facebook in vun kan halmi zong ah khan cu i kan thlaithiam ding kha ka vun duh ngai. A tlangpi in ka chim siah cun Pathian nih niruk chung rianṭuannak caan a kan pek i cu rian kan ṭuan pah zong ahcun Pathian kan bia ṭhiamṭhiam. Pathian biak pah tu khan rian kan ṭuan. Rian kan ṭuan pah bu tu khan Pathian kan bia ka ti lai cu. Sinain Biakam Hlun ah Sabbath ni an rak i dinh bantukin zumtu an sinak kha i dinhnak in an rak hman bantukin nihin Biakam Thar chan i ummi hna zong nih hin Jesuh a thawh ṭhan ni hi Sabbath ni an rak ulh bantuk i ulh si loin amah thangṭhatnak ni ah kan hman ve hrimhrim awk a si ti tu kha cu a muru kha ai vun i khat hawi. Cucaah cun na duhfah na hak ko tuk ruang i niruk nih an zat lo i a thawh ṭhan ni tiang i phaisa kawlnak in a hman a si siah cun maka kha Bawipa ni tiang i phaisa na kawlmi kha a donghnak ah cun Sabbath ni an rak buar ruang i salram an rak zun bantuk khan mah le pumpak nun cio ah tartoi ah hin zun khawh si ti kha ka chim tawnmi si cu zong cu tu zong ah ka vun nolh ṭhiamṭhiam i cucaah cun niruk ni rianṭuannak caan Pathian a kan pekmi hi zatin ma cu hmanh ahcun dawk nikhat kha din rih ding ah kan vun suai nuai kha mu niruk chung rianṭuan kan timi hmanh ah khan ninga rianṭuan i niruk ni i dinh ahcun thlarau lei zong ah kan innchung khawkha zong kan i nuam deuh hnga ti kha a hlan deuh kan i suai nuai mi kha va si ko. Ninga niruk rian kan ṭuan si ahcun Bawipa ni thawhṭhan ni hi cu zalong tein a ulh i ulh si loin amah thangṭhatnak in hmang u selaw zumtu na unau rianhnak in hmang u selaw cun amah khi kan rianhnak le kan theih ṭhannak in zum lotu nih an kan hmuh tik zongah ziah nin rian nan ṭuan lo ti e Nihin cu kan nih kan Bawipa Jesuh thawhṭhan ni si. Nihin bantuk kan pei thihnak le thlan a kan tei piak cu ti tal hi pulpit cung i kan chim lo hmanh ah kan nun le kan thilhruk le kan puan eih tal nih khan thawhṭhan ni Jesuh thihnak a thawhṭhannak kong kha hei aupi ve seh ti khi Bawipa ni nih ai tinhmi a lungput deuh cu si. Pakhat te vun pial ka duhmi cu Mizoram ah khin tlun inn na khuar i niruk ni na va kal si ahcun an rak kan hal tawnmi cu nak tuk in kal do nem in zin do nem tian rak kan hal. Kannih Burma lei cu niruk ni a kan phan na thai thawh khim den khim den ai i Bawipa ni ah lungzi le ruksai bei khual thawn kan rak mang cu. Maka Mizo nih an rak huat tuk i tlun in kan rak tlun hna lai khan thaizing kha Bawipa ni kha su ka mu thaizing nan kal lai man ti cun kan kal lai ne ti cu maka kha a kal ding mi kha tlun in lo an rak on lo. Mizoram ah cun Bawipa ni hi Sabbath ni ul bak khan an rak ul i khualtlawn khi an duh bak lo dawr an khar dih. I khi zawn balte ah khin Biakam Hlun Sabbath ulh in Bawipa ni an ulh tiah ka ruah i khi balte khi uar a vung a lomi a lo nain uar a um lo ah ka chiahmi si. Sabbath ni bantukin Bawipa ni hi ulh hrimhrim ding si lo. A hman tun hman ding si. Zeitinak ca dah kan hman lai ti cun amah thangṭhatnak le amah rianhnak caah a ṭhu in nikhat ni niruk ni tiang kan hman ko bu chih zong ah khan zapi te nih kan hman awk tu khi si ti khi ka vun chim duhmi cu si. Bawipa ni hmang loin Sabbath ni hmang usul tah sualnak um lem hnga maw? Sabbath ni ah khan nihin kan tuahmi Bawipa ni kan tuahmi vialte khi tuah dih ko i rian zong i din in Bawipa ni tu kha duh le lo ah kal siseh law. A sualnak cu a um lai lo. Zei a sualnak um ding khi ka ruat lo. Sihmanhsehlaw Baibal ah kan hmuhmi cu lam zul Khrihfabu hna an rak i pumh tawnnak cu zarhkhat chung ni hmasa bik a si ti kha kan hmuh. Cun Sabbath thaizing ah ti kha kan hmuh. Cu tikah cun Khrihfabu nih an rak tuah tawnmi a si caah khan nihin zong kan hei tuahmi kha a si. Cucu zulh awk kan ngeih caah khan kan zulh kha si ko i sihmanhsehlaw tahchunhnak ah san thai Bawipa ni kha thil pakhat khat um i a laklawh phun sehla nihin ah hin Bawipa kan bia ko lai tiah a timi va um tawn selaw biak zong va siseh ṭha tein Pathian kan biak ahcun cucu zeihmanh a sualnak um awk cu si lo tiah ka ruah. Sinain kan kalpi peng ko i kan thinlung ah khan a um peng ko cang i cucaah cun Bawipa ni ah Bawipa kan bia lai ti cu a um peng ko caah ah Thantlang bia cu ka duh tuk hoi ah ka van nolh hoi lai. Sabbath ni kha dawkaw rin ni an ti hoi cu. Rin ti cu Bawipa ni ca i timhtuah khi si cu. I rin khi si cu. Ah, timhtuah ni khi si cu. Mah caan an biafang he ka van duh tuk i cawn awk ah a ṭha bak ka timi cu Bawipa ni khi Pathian ni an hei ti. Mah cu cun Sabbath ni khi rin ni an hei ti. Mah cucu ai kaih taktak khi ka ti. Mah cu caan cun mah ti te khan i cawnpiak u selaw kan i cawnpiak mi si tawn caah khan mu kan nih lei tu hi cu rin ni zong cu kan i cawnpiak hoi lo. Asinain kan pu Sang Fen nih rak chim tawn mi cu fale zarhteni ah hin an ṭam zong hria u cun far zong he cek cio zarhpani ah cun zeihmanh nan tuah ti lai lo tiah a rak cawnpiak. Kannih zo kha peng a tam deuh paoh hi zarhpani ah zeihmanh an tuah lo. Kan pale paohpaoh hi kanmah chanthar mino pawl nih hin ma cu ṭha te mi cawnpiak kho hrai lo khan in a poi lo ti phun khan kan va hrawhhral hna i kan pale pawl hi lungfak ngai in kan tuahmi hna an um len lai tiah ka ruah. E ma cu caan cun vei ah kan Bible ah lamkaltu hna nih Khrihfabu an von derh i cu Khrihfabu ai thawknak in nehnang tete kan ngeih caah hin hi ni Pathian kan biak bia hi a si. Cucaah cun Bible ah a ni a khiahmi si hrimhrim lo sihmanhsehlaw a tuanbia a ngei nohcawng tuanbia a ngeih caah tuanbia ning tein Pathian nih zumtu hna thinlung ah rian a rak ṭuan i a cangmi a si ti hi thlarau bia si caah hin hi ni ah Pathian kan biak a si ko ti hi kanmah nih tette kan khan khawhnak cu si. Pakhat te Pathian biak ah hin a taktak lah a muru le a ngaingai cu a ni nak nakin thinlung kha rak si rua te ka ruah. Thinlung bak kha rak si i Pathian kha na biak Pathian biak duhnak thinlung taktak na ngeih si ahcun Bawipa ni zong ahcun na bau hlei lai lo hrimhrim na bau hlei hrim lai lo i niruk ni rianṭuan a poi Bawipa ni rianṭuan a poi maw ti te hna biahalnak khi atu biahal tu kha ka vun tinak khi si loin mu khi rianṭuannak caan ṭha na ngei Bawipa ni siah cun ni vialte Pathian biak ni si ko Bawipa ni hin rian hei ṭuan ning law mah ka kha ka hmuhmi kha missionary hei thlah ning hei ti bantuk te nak hi a zer tiang mi Pathian bia tu lungput khi si zertian sawsawh khi si khanak cha cun hei biatak phawt ko selaw biatak bak i Pathian a biak siah cun Bawipa ni kha cu ningcang te khan Pathian a biak ko lai i na nun a tolh deuh bal tu ah khin ah Bawipa ni tham cu mi hi lawng hi Pathian biak ni si ṭung lo zong si ve ko ti phunpha in a ummi khi thlarau lei nun tolhnak hmelchunhnak pakhat cu si ti kha tawite van chim chih ka duhmi si. Cun voikhat cu Mirang pa Laitlang ah rak tlung i Bawipa ni bak ah khan Kalay ah kan kal lai tiah ti. Ah nihin cu Bawipa ni pei si cu tiah ka ti. A ka lehmi cu amah hi kum 50 le kum nga hrawng si. Khi midang nih pungman tein Bawipa ni an i pumhmi nak a let hnih let thum hi kum 50 chungah hin kai pum cang tiah hei ti. Mirang a si thawng a chimmi kha hmaan ka tinak kha si lo i ka hei chim duhmi cu Pathian biak ti hi a ni le a hmun nih hin a ṭem bikmi a si lo. A biapi bik cu lungthin bak ka si. Tahchunhnak ah keimah thong hei tla ning law cutin a biakinn zong cun ka ra phak khawh lai le calendar ka ngeih lo cun ni le thla re nazi ka ngeih lo ahcun a zei cu dah ma cu a bawipa ni zong cu ka va theih lem ti hnga thonginn chung a va um ning law tabo ah sinain thonginn chung ka um zong kan ṭha tein Pathian bia tu tling ka si ṭhiamṭhiam ko lai nifate Pathian ka biak ka thangṭhat peng si cun cucu Pathian biaknak le thangṭhatnak nun cu ni puitling Pathian biaknak puitling si ko hnga ti khi chim ka duhmi si. Sinain Pathian nih ni rianṭuannak caan a kan pekmi chungah ṭuan i cu a thawh ṭhan ni hlan zumtu hna zong nih Jesuh thawhṭhannak an rak lawmh ni biakinn na rat khawh lo cu zei ruangah dah nangmah hrimhrim kha rat na duh lo na rat khawh lo na rat khawh lonak a ruang cu a tlangpi cu a tam deuh cu hakkauhnak ruangah khan si ko. Hakkauh le phaisa kawl si lomi rian dangdang tahchunhnak ah kan ngakchia deuh ahcun hi nunnak ngeimi paoh thah lo ding hi Bawipa ni ahcun zarhpa ni ahcun ti khi rak si. Ka nu ka nu nih a chim ding hna ahcun nan hrik le nan thah zong nan zoh lai lo ti an kan ti ti. Hrik zoh ahcun hmuh ahcun thah hau cang i nan zoh lai lo ti an kan ti ti. Khati an rak kham hna i nihin ah hin tah khatiang tiang a va si lo hmanh ah ar va thah te hna vok va thah te hna kha tah tu awk ah ai dawh ko maw? U Thawng nih vun chim ve lai i khakha cu zei dah si tiah cun hlan lio biatak a rak thei lomi Sabbath ni le nihin Bawipa ni kha ai tluk bak in an kan chiah biak caah ei thil vun suk zong ei thil su lai ci ti bantuk thing vun lu zong ei thing vun lu hlah ti bantuk cun hika te meng khat hrawng va kal zong ei khualtlawn si ti bantuk i kham kha khakha cu law nawlbia tang a rak ummi hna nun a si cak ama kha a man lo bak mi si hoi man lo bak mi cawnpiaknak si hoi i nan hngalh bantukin hin ahcun hlan lio ahcun meng hnih dan meng thum dan ah khua um cu mu Zokhua peng zong ah hika Hakha peng hrawnghrang zong ah hin meng hnih meng thum dan ah khua makha kal zong kha a chia kha khan rak ruah si nan nihin ahcun Motor um kaw mengkul zong cu nai cheu an mong cang i thil khi ti khin a um mah cun meng zazat ka va kal le tlang zazat ka liam ka biapi si lo makha ni kha tlang hra ka va liam zong ka zeiti ruah dah ka liam tlang thum ka va liam zong ka zeiti ruah amah biak ruah ka liam si cun dei hlan zong ah khan lam hla bi ka va kal lai kai vai pum ko lai pum dih zong khan meng som nga zong ka rak kir ko lai maka ka lai lai thei lo mi cun pum dih cun ma nan ṭin ko lai nan tlun ko lai ti an kan ti maka khi Bawipa ni buar hei ti bantuk phun an ruah mi khi zei dah si tiah cun hlan lio Sabbath ni kha le nihin Bawipa ni kha ai tluk in an hmuh sual caah si nihin Bawipa ni hi ulh ding hrimhrim si lo a hman in hman ding si zeitinak cu dah kan hman lai te cun amah biaknak le thangṭhatnak tu ah hman ding tu khi a si ti kha van nolh ka duh mi si thawng nih van chim tuah. Ni hi buar kho phun ni um ti lo. Ni vialte hi an thiang dih. Mah caah cun na buar ti biafang kan rak hman tawnmi kha atu chan ah a um ti lo. Amah belte piangthar lo le biatak thei lo cu ni ruk ni tiang cei cicak tein rian an ṭuan lai i Bawipa nih hong phak tikah khin khuadang ah thlan ka veng lai a hei ti khuazei maw mi zawn ruat ṭhai bang ma cu mi inn ka va zoh lai a hei ti kha a hmangmi kha an um kha kong kha cu kan chim lo makha kong kha vai ah aa biatak a theimi ah ai tel lo i Bawipa ni a simi cu Pathian kan biak ṭi hna i Pathian kan thangṭhat ṭi hna ni ah kan hei hman caah sunglawi tein kan hman ko hna. I atu bantukin America ram Australia ram te hna ah company ah rian ṭuanmi Bawipa ni ah ṭuan lo awk ṭha lomi a ṭuanmi kan fale tampi an um i ṭuan ko u. Amah belte Bawipa ni rian na ṭuan pah te zongah Pathian kha philh hlah. Cun inn in a ṭin tikah Bawipa kha bia ko. Cun a si khawh a si ahcun Bawipa cu thla cam law Bawipa ni ah amah bia kho dingin caan na ngeih khawh nih Bawipa hal law Bawipa nih a herh caan ah an tuahpiak te ko lai. Cucaah cun khakha a chia phun a zarh phun ah na ruah lo ding kha a biapi ngaingai tiah ka ruah. Cucaah cun company rianṭuan nan si, cun zeidang nannih cu ramdang pem sawsawh nan si tikah khan nan duh nan i thim kho lo. Cun rian ṭha zong cu nan i thim awk um lo i nan va hmuh chun te a si tikah nan ṭuanmi par ah khan a chia tuk le a sual tuk ah nan i ruah lo ding kha ka duh i hmun dang caan dang na ngeihmi tu ah sunglawi tein Pathian hi biak khawh a si ko dakaw ti kha an biahalmi par ah ka van bet ka van duh ta. Ramdang lei biahalnak si caah ka khat te ka van chim ta ve lai. A biapi cu na lungput kha a si. Na lungput kha khuasak ruam a si, company nawl na al khawh lo caah a si, law na al khawh lo caah a si ti cu kanmah nakin nangmah nih khan na theih deuh i nangmah le Bawipa karah khan zeizong vialte kha a um ko ti kha pakhatnak a van chim ka duhmi si. Cun Mirang nih tete an khanmi cu vawleicung ralpi pahnihnak a rak thawh hlan, vawleicung ralpi pahnihnak a thawh hlan hi cu America nitlak lei te hna zong an rak ṭhangcho tuk lo. An rak ṭhangcho tuk lo i chawleva zong tampi atu bantuk khan an rak ngei cio hna lo. Hi a rak ṭhancho deuh hlan ah hin company ah hin innchungkhar khar ah pa bik lawng ha tam deuh cu rian kan rak ṭuan an ti. Pa bik lawng rian kan rak ṭuan lio ah kan rak i za tuk ko. Cun pa bik innchungkhar khar pakhat i pa bik rian a ṭuan ah hin nu le va ṭang ṭhen timi hi a rak tlawm te an ti. Kan rak i ṭhen tuk lo an ti. Sinain vawleicung ralpi pahnihnak a vung dih khan vawlei kha ṭhanchonak nih khan a vun den chiammam i kan hung ṭhancho tikah kan hung ṭhancho lei tu ah khan hakkauhnak nih khan a kan den ciammam i pa pakhat rian a ṭuanmi kha khi duh a hung fah tikah mi kan i hngar tikah kan i za ti lo. Kan nupa bak in rian hung kan ṭuan i pa le kan kal ah nu len ṭin, nu len ṭin ah va le kan kal. Hitin kan i bui paleng lengmang i cu tikah boyfriends timi le girlfriend timi kha kan company rianṭuannak kan kan va ngei dih hna ti si. Cun nupi le le va le khan hmunkhat um khawh si ti lo caah ei te khan chun ah khan nudang le padang he khan umṭi peng si tikah makha chun cu ei hawi ma cun biaruah hawi a ṭhu i close friends hawikom nai deuh khan bang i makhan a donghnak ahcun maka khan nuva tlang thennak ah ka nihin ah America ram ah hin ai ṭhenmi ya khai nung hi a let in a tam deuhnak a si. I ka hei chim duhmi cu zei si tiah cun kanmah Laimi zong cuti a hak a kau tuk i chaw le va lawng a ruat cangmi ram kan va kal ve tikah kha bantuk influence nak tang in na um ruang i Bawipa ni i rian na va ṭuan chih ve si siah cun kha bantuk kha Mirang nan ton ciomi nuva ṭang ṭhennak zong kha nan innchungkhar khar cio ah a tlung te cio ko hnga. Asinain hi nangmah nih na ti kho lomi atu u thawng chim bantukin e hi hi ka ṭuan lo siah cun khi rian ngeih ti bak lo ding, rian dang kawl kho ti lo phun hna na si siah cun na ṭuan leh lo ahcun khakha phun dang ka si. Cun US ummi Laimi tampi ka hmuhmi hna cu Bawipa ni bak hrial ka duh a timi zumtu cu hrial awk in rian an kawl i a tam deuh cu keimah theih tawk ahcun an hmuh ko hna. I nan keimah theihmi kha cu America dihlak pumpuluk cu a si ve lo e. Asinain minung tampi nih ka sinah tete an khanmi cu Bawipa ni biakinn kal lo awk a ṭha lomi khi pumh awk a ṭha lomi rian cu ka duh lo ka ti bak hna i kan company nih khuat an ka pioh tiah a timi hi minung tampi ka hmuh hna i Pathian zong nih hin kan zumhnak ning in lam a kan hruai caan zong cu tampi um ve ṭhiamṭhiam ti zong kha van chap chih ka duh ve mi si. Nihin Laitlang i wunṭhan pawl Laitlang hi ti ko si mu wunṭhan pawl hi ta Bawipa ni kan i pumh ni ah hin bawi tlun le lo ah pek ti bantuk le zung kaiter ti bantuk hi tam ngai i al awk phun ma si cu tu ra lai mi me pek ni yuikauhpuai ni zong hi Bawipa ni ah me pek ding si ko zumtu nih kan pek ama ṭhat lai pek lo a dah ṭhat lai. Kan vuan ṭhan pawl tam deuh zong zarhpini ah Bawipa ni ah zungkai le rianṭuan le a phunphun a ummi hi cu zum lotu nih influence an kan tuah caah tam deuh cu si ko. Cun kanmah zumtu aa timi zong hi kan i biatak lo caah a si ko. I biatak usulaw Pathian biak ni hi cu Pathian biak lawng bak hi rian ah tuah ko usulaw kan vuan ṭhan vialte zong hi Pathian a ṭihzahmi hi daw deuh hna usulaw Bawipa ni Pathian a biami hna hi upat zong hi tong deuh hna sehlaw cuticun a ṭha ngai hna nain kan ram cu zumlotu nih ukmi ram kan si rih caah hin a tam deuh cu kan ni zong hi zeihmanh an kan relpiak lo kan Pathian biaknak zong hi a sunlawinak an kan theihpiak lo tikah an duh paoh khan an kan tuahpiakmi kha kanmah Laimi lila nih i fahsak kan thiam lo cun thinhun zong kan thiam lo cucaah cun nihin ah zui ko puai theng zong cu Bawipa ni an ti tik zongah a ṭha ko ah tiah kan hei ti men ko i a duh lomi hi a duhmi na a duh lomi nakin a ṭha ko a timi hi kan tam deuh ko lai kan cozah bawi zong nih hin an duh ko lai ma hi asinain a si awk cu a si hrimhrim lo kan Bawipa ni hi cu hi bantuk tuahnak rian ni cacawn khat in pe ni ruk ni tiang ni cu um leng luang ko cu ma cu ni vialte cu kaltak ei ruang dah Bawipa ni ah cun an ti ma cu zong cu tukforhnak pakhat hneksaknak pakhat ah a cang te kei cu ka hmuh ko cu cucaah cun mei hi voi ah Laimi Pathian mi a zummi hna nih vailamtah tung an kan phurpiak i kan lung a rak fah i meeting kan rak tuah tluk te khan mei zong hi meeting tuah phu ah kei ka ruahmi si tha te ceih phu ah ka ruahmi si vailamtah tung thing kan rak sermi an butmi ruang hmanh ah Lairampi hla zong kan phuah i mah cu heh chet lam ah kan au kan khuan ahcun kan Bawipa ni i tiang i zungkai le rianṭuan an kan fialmi hi zung rianṭuantu zong nih ka Bawipa ni si timi hi Bawipa ka biak ni si ti hi kan va ti bal cio tawn tik maw ka thei lo ti u salom he an kan el lem lai lo ti ka ruat zungkhar ni ahcun zungkhar a si ko i zei upadi hmanh nih a zizut awk si lo cu te ji sin ji si lo mi nih cun ti khi kei cu ka hmuhmi ka ruahmi a si. Si vun halmi kha tampi i tutan election tutan election Bawipa ni i an tuahmi kong tu kha cu a kan hruaitu hi Pathian bia lomi an si caah khakha cu kanmah Laimi zumtu i hei doh awk ahcun khi zei kan ti lai a ngan tuk kan ti khawh theng dingmi thil ah khin keimah ne nih cun ka ruat lo. Ca va ṭial zongah khan kanmah khi tainta lak i zumtu a simi barawzet i nihin nan khiahmi hi Bawipa ni i election tuah cu kan duh lo tiah ca ṭial u selaw kan cozah pi nih hin oh si tak ka miphun hawi an Pathian biak ni si tiah a ṭhial lai tiah ka ruat lo. I khanakin a biapi deuhmi a foundation tu vun chim ka duh deuhmi cu khanak i ṭuanvo kan ngeihmi cu nihin bantuk Bawipa ni Bawipa ni bantuk i bawi an tlun a si ahcun kha kannih cu nihin ni ah hin zumtu kan si kan biakinn kal i Pathian kan biak biaknak in caan kan hman ni a si caah kan in don hna tikah kan tling bak lai lo hi minung tlawmte bak lawnglawng nih mashih maphit minung lawnglawng nih tadin vei kan in don hna lai tiah tadin hei puh hna selaw an hung tlun ah khin aw zei kan ti lai pakua hra bak nih khin ro taktak khin voi khatal khi hei dong bal hna selaw ma cun an rim ko hngan cu aw ma khan piatana cu vung chuak cut mat selaw kan zumhnak cu a lang fom hnga. Asinain a cucu wan ṭha nih vun ti cu vun chim lo pastor pawl vialte hmanh nih pulpit chuahtak in lai necktie le coat he cun bawi dong phun kan si rih caah election ni va ṭhial kha cu a zik a va par tuk ah khin ka chiah. Cunak i a vung foundation deuh rihmi cu zeidah si tiah cun Laimi zung kan kai hrimhrim ah hin biakinn i kan luh i kan um tuning le zung i kan um tuning hi khi minung pahnih lengmang. bang khan kan lang i ka khuaruah a har tukmi cu zumtu kan sinak hi zung chung i ai luhpimi zumtu hi nan um lo hei ti tu ah khan cun ka palh lai i hi zumtu kan sinak pakhat hmanh zung chung ah hin a langmi um lomi hi maka kha a foundation cem cu si a hrampi cem cu khi Khrihfabu pi miphun pakhat pi ram pakhat pi kan thlen kho lo hmanh ah keimah tal hi ai pumpengmi piangthar pakhat ka si siah cun cazi ka si zongah tiata te ka si zongah a ngan deuh bakmi ka si zongah pakha zumtu ka sinak kha ka zung chungah ṭha tein a langhter khomi zung luh bak i Bible a relmi le thlacammi hi Hakha zung chungah hin an um theng lai te ka ruat lo. Zung hi tampi ka lut i ka vung luh ah hin zuri phun a hmai a phaw cangmi khi fak deuh ka chim ahcun khi zei kan ti lai mi an zoh ah khin hi zumtu mithmai a langmi hi an um hrim lo in ka thei. Makhatu kha zeizong vialte a foundation tu kha a rak si deuh. Philippine ah thlakhat dengmang kan nu he caan kan va hmang i cycle zuarnak company, motor zuarnak company ah devotion ah phungchim an kan auh. Company a kaimi vialte wanṭhan pakul 30 hi Bible nih kan dih zing fate hi Bible an rel i devotion an ngeih hnu ah cycle an zuar, motor an zuar, zung rian an thok. Devotion ahcun Pathian bia ka chim i an manager pa ka halmi cu keimah ka rat ruangah maw Bible na kenter hna tiah ka ti i silo nangmah na rat lo zongah Bible an i ken peng i Bible ai ken lomi paohpaoh cu an lahkhah ka phiat hna tiah a ti. I cucu cycle zuarnak company si. Cun Philippines cu RC ram an si fawn. Ma cu hmanh ahcun zingfate private company hmanh ah hin thlacam bu bakin thil an zuar va si kaw. Kan i Laitlang Khrihfa kan tam cemnak cu Laimi kan si. Laimi Khrihfa kan center cu Hakha si. Ma cu Hakha huan ṭha vialte a tam deuh hi Khrihfa lawngte Khrihfa upa le secretary le chairman lawngte an si. Sinain an zung chungah cun zum lotu he an i dannak pakhat hmanh um lo. A phaw na, a hmaisen dih na, kunya he cakei seh bang a ṭhu na an si ko ta. Mah cun khi election ni va thlen te hna kha a va sang tuk rih. Bawipa nih bawi tlun le tlun lo zong kha a va sang tuk rih. Pakhatnak a hram cu kanmah kan nun kan pumpak nun tal hi zung kan luh ah khin Pathian ṭihzahnak muisam ka hmasa bik ah ngei u selaw cu hnu ah cun Bawipa ni i bawi tlun zong cu kan kham khawh te hnga fom ta. Cuti lo cun kan i Hakha hrawng i Khrihfa si hi cu vei kik lo lum lo kan chak lai timi nun a ngei phun lawng te deuh kan si hin ka hmuh. Cu kong chim ahcun a buai tuk ding khi si. Tun chim bantukin bawi tlun hna ah khan a dongtu um sisai loin pakua hra hna khin va dawn siseh law vun ro phawt hna selaw kha bantuk khin hmailei ah an rim deuh hnga maw ti bantukin atu election ni ti bantuk hi ta an ni kan va thawn khawh lo zongah khan an ni tal ah hin Khrihfa min paoh cu mezung ah kal bak lo pek ah lo ummi boycott boycott tuah sun ko ah tah asilole pum dih a pum a ṭhih lo poah ahcun tiah pumh dih in va kal a ma ṭhat ko hnga. Aw, si kanmah nih cun election ni kha cu kan ṭhial kho lai te ka ruat lo. Cun kan ṭhial kho lai lo ka ti duhmi cu request kan va tuah len kan va nawl len hna zongah khan hi tainta barawh zatlak i zumtu simi cu kan nawl kha an kan ngai hrimhrim lai lo ti khi kei ruahnak a si. I election ah le mi va thlak lo a ṭhat lo caah pumh dih in an on ko rua te ka ruah i pumh dih tu khan me thla seh si lo si le pumh hlan ah zingka te ah me va i thla seh law cutal cu a si awk kha si hnga. I cunak hmanh in a biapi deuhmi cu kan pumpak nun kha foundation cu si hoi rih. Eka tampi kan i lawm. Pathian biak ni kong he pehtlai cun siselaw i tlangpi cun kan hngalh bantukin biak ni thengmang biak ni hleice ti um lo ti kha tu i kan tlangkawmhnak phun cu a si i.